Skodzianka poskładana, płyn wlany, olej w poziomie, świeży filtr, popychacze hydrauliczne puste, od cholery oleju na cylindrach dla lepszego smarowania, na pewno zakopci, na pewno będzie klepać. No i próbujemy, zobaczymy co z tego wyszło. Rozleci się czy nie? A, właśnie. Auto ma 270, nie 170 tysięcy przyjechane, także moja wina. Dobra, palimy to. O! Nawet to działa. Dobra, zostawimy go, żeby sobie tak chwilkę pochodził. No nawet to fajnie chodzi. Wcześniej było bardzo głośno. Szkoda, że nie nagrałem tego. No ale teraz jest gitara. Bardzo fajnie. Czyli da się, da się. No ładnie chodzi. No teraz poczekamy aż się zagrzeje, odpowietrzy się i będzie można go oddać. Także polecam wymiany tłoków na starsze.